le vent pour l'allumer, le truc ça a explosé. Ah ouais? Ouais, ça a explosé complètement le machin. On a trop vite avec Mouchette, on a cru qu'on allait se faire cramer la gueule. le feu quoi. C'est bon là. Oh là là, la bande de squats, ça va te casser le plancher tout à l'heure. Ça il est bon ça. Regarde comment ça donne de volume. Le plancher il va te casser tout à l'heure. Attends, je t'ai pas vu là. Il fallait gueuler là, nom de Dieu. Tu me le refais là, Thomas? Thomas. Ah, bah. Allez, une petite fois. Je ne crois pas. Vous venez souvent ici? Bah, y a plus de cassette. Eh, ça met 0 minutes et que ça clignote, c'est que c'est mort. Ça va couper. Non, c'est trop bien. Le soir, tu vois le petit feu qui l'éclaire un peu ça. Mais il est pas grillé. On a déjà pitché le malo les gars. Ok, on a partout.